Luagang constituency ni YTF Central Committee ni Vice President Rinika Ranglong sak hamya wngwi thongaro kwlaijak sal kwdwkma romwi. Bo bini sak hamya wngma bai saichung bachaui thangwi himwi maya sak chorya. O koktwmarokno khwnaui tangsalo LOP Animesh Debbarma thangwi kisachwk chubachu riwi kha Rinika Ranglongno. Logio tongkha EM Doli Riyang, EM Boboranjan Riyang tei o salo Rinika Ranglongni nukhungni borokno bo kha phan riwi kok sai kabukha. Bwskangni salo teibo je mansak Rinikani logio tongnai hinwi nukhungni borok bai bo malai koklam salaikha LOP o salo. Nuagango chini khoroksa warrior Rinika Ranglongni nogo phaijak. Belai kotor abo chaya bemar manjak, bini kwbangma problems, tuberculosis, liver function, kwbangma multiple problems twi bo bichanao kwlaijak. Very emotional wngo chwng bono nugwi. 6 months swkang Rinika khub taja susto tongmani. He served the party with all his best effort. Thangnai bandh ni phuru bo bini bumung chwng Nuagangno road blockade khainani bagwi swijak. Then we have come to know that Rinika is not doing well. He is on bed. Bo bwchai manliya, mairok chaliya. Last 6 days he has not eaten anything. But good thing is that Dharmanagar ni khoroksa district hospital ni doctor saline tei medicine start wngnai hai khe. God's grace was that Rinika will be up again. And our prayers and best wishes always will be there with him and with the family. Bini bumano manlaikha se. Our Honorable EM Bhawaranjan and Dolly is here, I'm here. Chini sub-zonal ni chairman, tei thangnai Bidhan Sabha kendro ni chini Bidhan Sabha nirbachon ni prarthi Joychung Halam is also here. Chwng naikha. But we are not doctors, we can only pray for him, we can support him. Chini ja mantwi, we have handed over small help from our side. And if required, we'll help more. I'm sure requirement will be there. So, mankhe bar bar bono nainai. And we pray to the Almighty that he should get well soon and up once again and then dophani bagwi samung bai. Hambai.